Ҳхатәы бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рызҵаара ҵарны ҳаԥхьа иқәгылоуижьҭеи иацы акәым, иахьа акәым. Ари азҵаара аԥсуа бызшәа мацара иадҳәалам, ари аҩыза апроблема ыҟоуп егьырҭ абаза бызшәақәа рҿгьы. Убри инамаданы, раԥхьаӡа акәны 2016 шықәсазы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи иавтономтәу икоммерциатәым аиҿкаара «Алашареи» аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи инақәыршәаны еиҿкаан апрограмма ҿыц «Абазақәеи аԥсуааи: абызшәақәа реиқәырхареи рырҿиареи аҭоурых-культуратә ҿиареи» ҳәа хьӡыс измоу. Иахьа аилатәараҿы ирылацәажәеит аексперт хеилак ҩышықәса рыҩныҵҟа имҩаԥнагаз аусура, уи лҵшәақәас иамоу. Иахьатәи ҳаилатәара зызку убриоуп, абри ҳапрограмма аусушьа еиҭахгьы игәаҭаны. Иаҳҳәап, џьара ани аус змоу иоуп, агха змам, иаҳҳәап, џьара ҳазқәу амҩа иашоума? Иашамзар, ишԥариашатәу? Иаҳҳәап, иарбан методикоу иахьатәи ҳаамҭа ианаалаша? Абарҭ азҵаарақәа Муса Егзеков ихаҭа иҭаххеит абас еиԥш еиқәшәара аҟаҵара. Ишыжәбо еиԥш, ҳаицәажәара абри адиалог ҟазшьа амоуп, гәаартыла аицәажәара, еиуеиԥшым адискуссиақәа, азҵаарақәа, рҭакқәа, зҳәаз еиԥш, ажәакала, аҩыза аиԥылара хымԥада иаҭахын. Аексперт хеилак ахантәаҩы Муса Егзеков иажәақәа рыла, авидеоматериалқәа, афильмқәа, ахәыҷқәа рзы амультфильмқәа еиҳа ирацәаны ҳхатәы бызшәахь еиҭагалатәуп. Лассы-лассы телербагала идырбалатәуп, ахәыҷқәа адыԥхьалалатәуп. Иара убас еиҿкаалатәуп ахәыҷқәа рыбжьара еиуеиԥшым аицлабрақәа, иҭыжьлатәуп ашәҟәқәа. Аексперт хеилак алахәыла абызшәадырҩы Виачеслав Чырыгба игәаанагарала, абызшәа аҵаразы еиуеиԥшым апроектқәа шаԥҵоугьы, рацәак алҵшәа бзиақәа аадмырԥшӡац. Ас ҳцалар, 20 шықәса рышьҭахь зхатәы бызшәа зҳәо ауаа 40 процент заҵәык роуп иҟало, иҳәеит Чырыгба. Убасгьы ара дшахәаԥшуа ала, аиҵбыратә классқәа рҿы ахәыҷқәа аҵара зларҵо арҵагатә шәҟәқәа ажәит. Уажәтәи аамҭа иақәшәо, ахәыҷқәа аинтерес рзаҵаны иҟалартә еиԥш, ирҿыцны иҭыжьтәуп. Аԥсуа педагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьыр-ԥҳа лакәзар, илҳәеит арҵагатә шәҟәқәа ишрыцклаԥшуа, аҿыцрақәа шаларгало, урҭ аҵаратә процесс анормақәа ишрықәшәо. Еиҳараӡак иара ипроблемоу арҵага шәҟәқәа раасҭагьы ипроблемахаз абри аԥсуа школ, алагарҭатә школ аҿы ишдыру еиԥш, 90 процент амаҭәарқәа ԥсышәала ауп иахьыҟаҵо, убра инеиуа ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа рыздырӡом, изалацәажәаӡом, рхатәы бызшәаны ирыздырӡом. Аԥсуа бызшәа иара ахаҭа издыруа ахәыҷы ииҵаша ҳәа арҵара ҳалагоуп. Аԥсуа бызшәа идырны днеироуп, нас убри аԥсуа бызшәа шьаҭас иҟаҵаны иара амаҭәарқәа ирҵара ҳалагоит аԥсуа школ аҿы даннеиуа. Аха инеиуа ахәыҷы абызшәахь изымдыруа азыҳәан, абарҭ ҳарҵага шәҟәқәа ирну аматериал азыҳәан ицәгьахоит. Аилатәара иаман аицәажәаратә ҟазшьа. Уи иалахәыз зегьы иргәаанагарақәа еиԥшӡамызт, аха дара зегьы еизыӡырҩны апроблема ӡбашьас иамоу азы дасу разнеишьақәа ирзааҭгылеит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.